Nos llegó este tablero digital de una amasadora hindú a nuestro laboratorio. Tenía la cinta del teclado cortada. El cliente intentó repararla, pero no funcionó. Así quedó luego de intervenirla. Se ve hermosa con la laca protectora. Le colocamos un teclado nuevo y quedó funcionando excelente como el día que salió de la fábrica. Aquí ya estamos en las pruebas finales con nuestro probador de banco, donde podemos ver que funcionan las dos velocidades y la apertura de la rejilla de seguridad. La letra T nos indica la velocidad lenta o tortuga y la letra L la rápida o de liebre. Trabajo terminado y cliente feliz.